Narasturang mari si perdiatekan pujin karena kelang ate di bata mendunia enda. Arpalaskan Mazmur 110 telu si perdiatekan tegunta. Pujilah Tuhan, o kam suruh-suruhan Tuhan, pujilah gelarna. Ibas kepulta kenari sehku kesundutan, pujilah gelar Tuhan. Skala pelalit bagi Tuhan di batanta, ia ringan idas ingan si meganjangna. Ipekekena si musil ibas abu tanah nari, iangkatna kala si kekurangan ibas kini seran nari. Mari puji Tuhan basi nasa tinepana.